Hola, ¿qué tal amigos? En este sencillo video vamos a ver cómo encender nuestra fogata con ecobriquets leña. Ya que tenemos nuestro paquete de briquetas ecobriquet, pues procedemos a sacarlas y colocarlas en nuestro recipiente o en el lugar donde vayamos a encender nuestra fogata. Ya lo que sigue es con nuestra varita de encendido que viene en el paquete, pues vamos a proceder a prenderla. Para facilitar el encendido igual podemos ponerle un poco de alcohol o utilizar cualquier eh, producto que venden como iniciadores de fuego en el mercado. Como ven amigos, ya tenemos lista nuestra fogata, listos para disfrutar de una noche amena. Nos vemos en el próximo video de Cobriquets. Hasta luego.